Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama dan selama-lamanya sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya kerana ketika ini kita telah pun dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama berada pada bulan yang sangat mulia yang disebut juga sebagai Ramadan Karim, bulan yang sangat ditunggu-tunggu, yang menjadi tetamu untuk umat Islam seluruh dunia. Subhanallah. Maka hari ini saya ingin kongsikan kepada sidang hadirin, sidang penonton yang dimuliakan, adab-adab ketika mana kita ingin berbuka puasa sesuai dengan sunnah yang diajarkan ataupun cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab yang pertama yang kita perlu ambil berat ataupun kita perlu ikut, yang pertama adalah menyegerakan berbuka puasa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat aku sentiasa dalam kebaikan ketika mana mereka menyegerakan berbuka puasa. Maka inilah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Ketika mana kita menyegerakan berbuka puasa, Rasulullah kata ada kebaikan, ada manfaat untuk kita insya-Allah. Maka tidak boleh tidak kita melambat-lambatkan berbuka puasa. Kita nak ikut orang agama lain, contohnya Yahudi ataupun Syiah. Mereka ini melambat-lambatkan berbuka puasa. Antara kita boleh kata cara lah untuk kita menyegerakan buka puasa, kalau boleh dalam kereta tu mesti ada rutab ataupun tamar ataupun kurma dalam kereta. Contohlah kata satu hari tu jam dan sebagainya kan, kita pun dah masuk waktu, boleh ambil kurma tu makan. Jadi menyegerakan berbuka puasa, insya-Allah ada kebaikan yang dijanjikan oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, yang kedua, ketika mana kita berbuka puasa, berbukalah dengan rutab. Kalau tidak ada rutab, itu kurma yang fresh, yang tidak dikeringkan. Kalau tidak ada rutab, boleh berbuka dengan kurma. Kalau tidak ada kurma, boleh berbuka dengan air kosong. Inilah anjuran ataupun cara yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana Rasulullah berbuka juga, Rasulullah pilih yang ini. Yang pertama rutab, yang kedua kurma, dan kalau tak ada kurma, berbukalah dengan air. Kan? Sebenarnya banyak juadah yang kita beli di bazar Ramadan, murtabaknya, macam-macam lah, kan? Lompat tikamnya kan, kuih lompat tikamnya, kan? Jadi kita pilih yang utama dulu, yang sunnah. Sebab apa? Kita nak kaut segala kebaikan ataupun segala pahala yang ada pada bulan Ramadan ini. Jadi kita pilihlah buah kurma yang kebiasaannya yang kita makan. Yang ketiga, sedang hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum mana kita berbuka puasa. Kebiasaannya kita akan hidangkan makanan atas meja, adik ada, mak ada, ayah ada, anak ada di sekeliling meja. Maka kesempatan itu kita ambil dan kita berdoalah apa sahaja doa yang kita hajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak lupa juga doa yang diajarkan ataupun yang kebiasaannya yang kita buat, iaitu apa? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inilah kebiasaan doa yang kita amalkan. Dan tidak lupa juga doa yang diajarkan, hadis yang sahih sumbernya, iaitu bismillahirrahmanirrahim, zahabaz zama'u wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Telah hilanglah haus, telah basahlah urat-urat tekak, dan tetaplah pahala insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah doa yang maksur daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang jarang-jarang kita amalkan, yang jarang-jarang kita baca. Maka untuk tahun ini
kita perbaharui doa kita, dan apa segala doa yang kita nak, kita baca ataupun kita pohon sebelum daripada kita berbuka puasa, insya-Allah. Dan yang keempat, sidang hadirin penonton yang dimuliakan, kita berbukalah dengan sederhana. Berbukalah dengan sederhana, jangan telah melampau-lampau sehingga akan membazir yang membawa kepada kekufuran. Seperti mana Allah kata, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Umat aku ni ataupun kita ni akan berada ketika mana kita bersyukur, Allah akan tambah nikmat kita, dan ketika mana kita kufur, Allah akan bagi azab yang pedih. Allahu Akbar. Inilah yang kita takut, kita tak jadi hamba yang bersyukur, hamba yang tidak bersyukur kepada Allah. Ketika mana bulan puasa kita membazir. Sebenarnya bulan Ramadan ini bukan pesta untuk kita makan-makan. Kita dah makan 11 bulan dah, kan? Daripada bulan Muharram sampailah bulan Syaban, tiba-tiba bulan puasa kita lebih-lebih pula. Ini tidak dianjurkan dalam Islam. Maka kita hari ini dan hari-hari seterusnya, kita ubahlah cara yang sebelum ini yang kita buat. Dan yang terakhir yang ingin saya kongsikan, iaitulah kita menyegerakan untuk solat maghrib. Ya, kita makan dan kita ambil masa, tapi janganlah sampai nak habis isyak kita tak habis makan lagi. Na'udzubillahi min zalik. Kalau boleh makan sekadarnya dan kita habiskan makanan kita, terus segera solat maghrib, untuk kita dapat kebaikan daripada apa yang kita berbuka. Mudah-mudahan Allah terima ibadah puasa kita, apa yang kita doakan sebentar tadi, dan apa yang diajarkan oleh Rasulullah kita ikut dan dapat juga pahala, insya-Allah. Jadi itu sahaja pengkongsian yang ingin saya sampaikan hari ini. Apa yang baik semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kurang atas kelemahan diri saya sendiri. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.